kekelengen kami. Kabar sukacita si rehna i bas Dibata nari menguatkan kita, mereken kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kita ndalani kegeluhenta. Mari kekelengen kami alu semangat si ibereken Tuhan. Jangan ada yang ketinggalan, kita berikan yang terbaik bagi Tuhan. I bas kita ertedeh ate ngorati katana si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kekelengen kami kerina, mari sipindo gegeh man Tuhan, i bas kita ertoto ras erpengarapen man baNa. Ertoto kita. I bas Kam mereken kerina kai si ialoken kami ras inanami kami, Tuhan, kami bersyukur. Berterima kasih kal kami ku Kam. E maka paksana me kami merenungken firman Tuhan si menjadi bahan perenungen i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Mari Tuhan, ajar kami, mampukan kami, gelah kata enda menguatken kami i bas ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken kitab Matius pasal 4 ayat 18 sampai dengan ayat 22. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Asum Yesus erdalan-dalan i tepi Dano Galilea, idahNa dua kalak si sembuyak sangana njala nurung, si dua kalak e, e me Simon igelari Petrus ras Andreas. Nina Yesus man bana, "Mari ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Minter itadingken kalak e jalana jenari ikutkenna Yesus. Asum iterusken Yesus erdalan, idahNa ka dua kalak si sembuyak, si dua kalak e, e me anak Sabedeus, si gelarna Jakup ras Yohanes. Kalak enda i datas perahu ras bapana sangana pesikap jala. Asum idilo Yesus ia duana, minter itadingkenna perahuna e, bage pe itadingkenna bapana, jenari iikutkenna Yesus. Salam damai sejahtera man banta kerina. Uga beritandu kekelengen kami? Mbelin pengarapen kami, i bas Tuhan kita megegeh. I bas Tuhan sidatken keleng atena si menyemangati kita i bas ndalani kerina kegeluhenta. Minggu enda si menjadi tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, e me kam, ngikutken Yesus jadi ajar-ajarNa. Adi kita ngerana soal mengikut Yesus, itu sebuah keputusan dan pilihan hidup kita. I bas kita menentukan kehidupan kita ini, satu hal kebaikan Tuhan bagi kita adalah Tuhan tidak pernah memaksa kita. Tapi Dia berikan pilihan atas kehidupan kita, gelah bijak kita menyikapi pilihan yang mana yang harus kita ikutken i bas kegeluhen enda. E maka i bas kebijaken si ibereken Tuhan, hidup bijaksana, si pakeken hidup bijaksana enda menentukan pilihan itu, bagaimana sikap mengikut Yesus itu dengan komitmen yang pas, dengan kerinduan hati kita, memberi diri kita, waktu kita, bahkan kemampuan dan apa yang kita miliki untuk menjadikan diri kita, memberikan kehidupan kita agar Tuhan layakkan menjadi ajar-ajarNa. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, lit dua hal si idah i jenda si penting kal. Si pertama, Yesus ketika Dia menentukan, mempersiapkan siapa yang harus Dia pilih, itu sudah bagian rancangan Yesus di dalam kehidupan orang yang Dia pilih. Teridah i jenda bahwa ketika Tuhan Yesus memilih itu, yang Dia pilih itu adalah orang yang setia bekerja, wari lepas wari ikutina, idahikenna pendahinna si tep-tep wari guna banci arah ketutusenna e, dia bisa melangsungkan kehidupannya. Enda terbukti i bas Simon ras Andreas, Jakup, Johanes, ketika mereka sibuk dan selalu setia bekerja, la hanya i bas kegeluhenna ras orang tuana, tapi menjadi kebutuhen si harus idahikenna arah pendahinna, e me kap jadi penjala nurung. I bas ia tutus ndahiken dahinna e, i jem kepe teridah uga kalak si tutus erdahin e, apakah dia mau mengikut pendilo Kristus atau tidak. Apakah dia bersedia mengikut panggilan Yesus bagi dirinya atau tidak? Perikopta ngajarkensa, ketika Tuhan memilih orang yang sudah Dia tentukan, si ipilihna ndai responnya ini menjadi satu perenungen kal man banta. Engkai maka bage ikataken kami, perikop kita ini mengajak kita. Sering sekali kita mengatakan, "Iya, aku langa bo banci erdahin, langa bo banci aku tutus bas gereja enda, dahinku bagenda. Langa bo bagenda, sangana kal kitik anak-anak," ras si debannya. Tapi ajar-ajar si ipilih Yesus i jenda, ini mereka kerjakan untuk bisa memenuhi kehidupan mereka. Tapi panggilan Yesus ini ketika kita lihat bagaimana mereka memberi diri kepada Tuhan Yesus. Mereka mengikut Kristus. Dan yang penting lagi kita lihat dari perikop kita adalah ayat 19. "Mari ikutken Aku gelah Kuajari kam jadiken kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Berarti bekal untuk bisa menjadi ajar-ajar Yesus e, leben enggo enda ibereken Dibata sebagai modal dasar bagi kita menjadikan orang lain menjadi murid Kristus. Artina dari perikop kita ini mengingatkan kita kerina kekelengen kami. Ya, cara Tuhan memanggil kita, cara Tuhan membekali kita, cara Tuhan mengurus kita. Dengan cara Tuhan itu, Dia mau memakai kita. Apakah kita bersedia sama seperti murid-murid Yesus yang empat orang yang ada di perikop kita ini? Atau melala jawapen-jawapen si banci sibereken? Melala soal-soal si ituriken kita dengan jawapan yang kita sendiri yang membuat soal itu, kita tidak tahu jawapannya. Sehingga untuk memberikan komitmen menjadi pengikut Kristus yang setia, jadi ajar-ajarna, melala pertimbangan si lit i bas dirinta. Sikatakenlah, "Ya, aku langa layak," ise kin kap lit kita enda layak? Kita layak karena kita dilayakkan. Kita metunggung erkiteken Dibata mpetunggung kita. I bas kita nggit ngikutken Ia, la pediat Dibata kita nggeluh kemalun. Tuhan tidak membiarkan kita hidup tanpa arah dan tanpa kekuatan untuk melayani Dia. Adi Ia enda nuruh kita, ayat 19 kembali mengingatkan kita, Dia menjadi pengajar kita, guru yang agung, guru yang baik bagi kita, yang tetap melindungi kita ke mana pun kita pergi. Matius pasal 28. Dia mengutus kita menjadikan orang menjadi murid-Nya. Ini jelas sekali tugas ketika kita diutus oleh Tuhan. Tugasta menjadikan orang menjadi pengikut Kristus. Pekerjaan enda tentuna la gampang, payo la gampang, tapi modalta Dibata merekensa. E maka arah kata enda menyangkut ku bas tahun 2024. Tentunya kita kerina mempersiapkan diri kita. Uga kita membuka hati, pikiran, dan hidup kita, apakah yang bisa kita berikan kepada Kristus? Bagaimana kita pengikut Kristus ini, apakah kita bisa menjadikan orang lain menjadi murid-Nya juga? Kata enda ningetken kita kekelengen kami. Gelahna sievaluasi dirita. Adi kita pe labo nggit enda jadi persuruhen Dibata, siapa lagi? Adi katakenndu, "Ah, e, ah, e," Tuhan mau. "Ini aku, Tuhan, utuslah aku." Labo perlu tuduhkenndu kalak, Dibata tehna nge enda ise si man pilihenna. Tapi ketika pemilihan itu sampai kepada kita, apakah kita bersedia atau tidak? Enda genduari. Jadi arah kata enda, tentu i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Kita bersedia memberi diri, yaitu kita bersedia diajar oleh Tuhan hidup kita. La kin kapndu kesempaten nge hidup kita selalu Tuhan ajar ketika kita mau bersedia melayani Dia lebih sungguh dan lebih baik. E maka terdauhen mari kita melihat bahan diskusinta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Poin si pertama. Erpalasken kata Dibata si orati kita, turiken pengangkanndu kerna Yesus i bas ndilo ntah milih ajar-ajarNa. Pengangkanta tentu terbuka kembali kesempaten arah pengangkan enda. Tuhan memilih dan Tuhan yang mengurus dan mengutus. Kai si ipilih Tuhan e, Dia bertanggung jawab membekalinya. Kenapa kita dipilih? Untuk melaksanaken misi Dibata bas kegeluhenta. Adi kita dipilih, berarti kita dilayakkan oleh Tuhan. dan kita dimampukan. E makana kekelengen kami, kai responta i jenda? Kita belajar dari respon murid-murid Yesus. Mereka bersedia meninggalkan kebiasaan mereka. Sirang ras kebersamaan ras orang tua, ras pendahin si tep-tep wari, masuk ku bas dunia yang baru, yang mungkin ajar-ajar tidak pernah bayangkan hidup seperti itu mengikut Kristus. Tapi hidup dalam suasana baru, dalam pimpinan Tuhan. Em teridah i bas penungkunen nomor sada. Nomor dua, uga tanggapendu adi sendah kam idilo ntah ipilih jadi si erdahin Tuhan? I bas sektorndu, i bas sektorndu, turikenlah. La perlu tuduhndu kalak, kataken man dirindu, "Enda aku, Tuhan, suruhlah aku." Yesaya pasal 6 ayat 8. Enda me si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kiranya firman ini memberkati kita dan firman ini bisa menjadi berkat bagi orang lain. Bukaken perukuren hati dan hidup kita. Layakkan aku, Tuhan, menjadi pengikut-Mu. Gelah reh tutusna, reh payona, semakin banyak orang menjadi pengikut Kristus, semakin banyak orang menjadi ajar-ajar Dibata i bas kegeluhenta bas doni enda. Tetap semangat kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Malem kel ate kami bas kami ngaloken kataNdu, Tuhan. Tentuna sada poin penting si harus ipersiapken kami. Uga Kam enda menentuken, memilih orang yang bekerja bagi Tuhan. Ise saja pe si ipilihndu, Tuhan, tentu sejak dini mereka mempersiapkan diri mereka. Pengasup Bapa, ubah hidup mereka, berikan hati mereka dan hidupnya, gelah banci bersedia, ertedeh ate, melayani Tuhan lebih sungguh dan baik lagi. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.